Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama yang saya ingin sampaikan, Pak Ibu, siddi haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta, bennengngi nappitangngi Puang Allah Ta'ala appalanna tau tudang-tudangngi ko engkaki lu maringkalinga naseha agama. Iyaro tau tudangngi oloe, bennengngi nappitangngi Puang Allah Ta'ala appalanna, degaga tau monri tudang sisikku-sikku tau. Iya palo yolo. Iya. Kosong mo kita kayak rata. Iya. Tapi pakolingaki padi. Makkedai Nabitta, bennengngi nappitangngi appalanna tau tudang yoloe ri engkana maringkalinga naseha agama, degaga toi monri tudang, pa melo maneng tu sisikku-sikku tu. Iya pa melo yolo. Nakosong mo tu ita kaderata, Pak. Ipakoling asiki apal sija, Pak. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, Pak. Ipakoling asiki. Pak, ipakoling asiki, Pak, di. Makkedai Nabitta, bennengngi nappitangngi appalanna Puang Allah Ta'ala. Iyako engkaki sipulung-pulung naengkaki tudang yolo, degaga to melo tudang imonri. Sisikku-sikku. Iya, kasih banyak. Ya, pokoknya mega meluttu-luttu, Bapak Nasir. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusrikus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah. Dan insya Allah, idi maneng engkai hadir, Pak Ibu, akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan kapan, di mana, apa penyebabnya, itu adalah menjadi rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu babu." Iyaro amateangnge naseng Nabitta siddi pintu. "Wa kullun nas dakhiluhu." Dan setiap manusia akan masuk pada pintu itu. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Alhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Ibu? Sehat-sehat mana muki? Alhamdulillah sehat, Ibu. Oh, Pak. Ah, semangat, Pak. Sehat-sehat mana muki, Pak? Alhamdulillah. Namu degaga dui, Pak, Ibu, ya koto sehat. Alhamdulillah. Daripada mega duitna to malasa. Kira-kira kega tapile, Pak? Ibu. Degaga duit tapi to sehat daripada mega duitna to malasa. Degaga pilihanna? Oke. Oh, tapi. Iya, makanja Ustaz to sehat na mega duit, alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Yang pertama, narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi jolo, Pak. Perjanjian jolo, lettu tette siaga tema takziah. Aga? Tette 10. Oh, melo mabbuno Ustaz ya. Tette 9 to paja, Dek. Ya, jam 9 pas, insyaallah. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Aga naseng Nabitta, barang siapa yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, niatna melo ilo mattaksiah, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Alhamdulillah, langkah kaki kita ke tempat ini, Pak Ibu, itulah yang akan meringankan kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ini yang pertama. Yang kedua, makkeda Nabitta, sininna engkae okko sekelilitta iye wenni. Mulai dari kita tinggalkan rumah, Pak Ibu, semua yang ada di sekeliling kita, kessi'e, batu-batue, daung-daungnge, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Amin ya rabbal. De nasalaiki, Pak Ibu, sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah. Yang ada di sekeliling kita malam ini, itulah yang akan membela kita nanti di hadapan Allah. Iya ko engkaki macilaka, natamaki neraka paccallana Puang Allah Ta'ala, iya nasabbitta iwenni. Mangolo ko Puang Allah Ta'ala, Puang. Magi nangka atatta iyaro tawalitta iyaro, Puang. Ipitri, deto gaseng Ipitri mori. Oh, deto nallo mai, taroni. Monro ko bola. Puang, magi nangka atatta iyaro tapattama ko ri neraka paccallata, Puang. Saya ini saksinya, ya Allah. Iya sabbinna, Puang. Pernah satu malam, ya Allah, dia ikhlas hadir mendengarkan nasihat agama, ya Allah. Iya sabbinna. Saya tidak akan tinggalkan, ya Allah, sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surga. Alhamdulillah. Semakin banyak yang kita tempati mendengarkan nasihat agama, Pak Ibu, semakin banyak yang kita tempati untuk hadir datang berbuat baik, akan semakin banyak yang akan membela kita nanti di hadapan Allah. Iyanatu ampai ko loki massempajang ko masigie, Pak. Tapi mapparingerrang aja kita mangongko onroang. Nasaba magi, tapi iya ko to mangongko onroang, cedde mitu sabbitta okko akhirat. Ih, deto gaga kualita, eh? Oh iya. Ah, mega? Oh, mega. Iyanatu ampai ko to massempajang sunna, Pak, to lette-lette. Allah, pura siro lette. Setiap yang kita tempati bersujud itu, Pak, itulah yang akan menghadap nanti di hadapan Allah. Puang, saya saksinya, ya Allah. Iyana itu nonro sujud, Puang. Masya Allah. Dia yang akan menghadapkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Makanya ya ko tamaki masigi, Pak, sapa-sapa ko lele moki ko macam. Tapi aja tosiki, Pak, loki onrona makkunrai sampai. Micai matu makkunrai. Artinya semakin banyak yang kita tempati berbuat baik, akan semakin banyak yang akan membela kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Selanjutnya, Pak Ibu. Tabehe. Insya Allah baja tamani kapang 1 Zulhijjah, de? Jadi ero makkarobae, iya ko iyo ne meloki maggondolo, ai, galasaki matu. Iya ko tamanaki matu baja 1 Zulhijjah, disunnahkan, disunnahkan. Tania to wajib. Iyaro melo'i makkaroba, makkaroba mana moki? Oh, Pak. Oh, lagi mendaftar? Bu. Oh, lagi mendaftar? Ustaz, purani, Ustaz. Iyaro perintah akkarobae tania perintah satu seumur hidup. Tapi perintah satu kali setahun. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Inna a'tainakal kautsar." Eganna natu nikma walekku naseng Puang Allah Ta'ala. "Fasalli li rabbika wanhar," dua mi kuillau. Assempajakko nasaba iya naseng Puang Allah Ta'ala, wanhar nennia akkarobaki. Itu pae, dua mi naillau. Iya. Iyanatu, Ustaz. Wah. Meloki makkamaja ana sikola. Iya ko makkarobaki, iya, na melo apa napake ana sikola? Kata para ulama kita, inilah mereka hamba Allah yang tidak yakin dengan Allah. Apa naseng Puang Allah Ta'ala? Iya ko takkarobongang moi iya tu dalle-dallengi Puang Allah Ta'ala, insya Allah akan dilipatgandakan pahalanya oleh Allah. Amin ya rabbal. Napalepi-lepi nasellei Puang Allah Ta'ala, akan semakin diluaskan rezekinya hamba Allah yang senantiasa berkurban karena Allah. Ya. Ustaz, wedding ga yakkarobangeng to mate, Ustaz? De nawedding. De nawedding yakkarobangeng to matewe, Pak, Ibu, aja. Iya wedding yakkarobangeng saping sibawa bembe. Udah. Tapi bisa diniatkan. Satu ketika ada yang menghadap kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya ummi matat ya Rasulullah, mateni kasi indoku, Puang. Meloka massidekkangi, meloka makkarobangi, makkeda Nabitta, weh, massidekkangi. Itulah caranya anak untuk berbakti kepada orang tuanya yang sudah meninggal, sedekahkan. Kalau, apalagi kalau dia punya wasiat, enak, engka gamma matu dalle'mu, akkarobangekka, wajib pokoknya. Tapi iya ko de to gaga na meloki niakangi takkarobangangi tomatoatta, insya Allah maka pahalanya seperti pahala bersedekah kepada orang tua. Iya. Jadi Ustaz, wedding ga yoki asenna? Di, na yoki memang to asenna. Engka to je tau de namelo iya ko iyaro kelompok yang almarhum ko, wai bahaya. Iya. Almarhum ko je matu tu. Yang ketua tau makkoro de to ga kualita di. Apa jana melo kimi to? Nasu de ku melo kalamanganna masuk na pasu. Pasu asakku ya. Engka almarhum ko tu sibawa almarhum na sama karo. Wih, tau dodo to pahanna. Ya, baik, maksudnya jamaah ini. Akkarobaki, Pak, apa je keistimewaannya itu berkorban? Tapi mapparengngerang, Pak. Mapparengngerang, Pak, Bunda Besti. Oh, Besti. Sesungguhnya hewan kurban yang kita kurbankan liquruniha, kuku-kukunya, wa asy'ariha, rambutnya, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu akan menghadap, memberikan syafaat kepada orang yang mengorbankannya di dunia. Alhamdulillah. Satu helai rambut, wa kulla sya'ratin hasanah, satu rambut, satu kebaikan yang Allah berikan. Tarekeng ni gare bulu-bulunna sapingnge kan. Wa kulla sya'ratin hasanah, setiap satu helai rambut satu kebaikan. Makanya tanya baik. Nih, mengawali takziah kita pada malam ini. Dan akkarobaki, akkarobaki, akkarobaki. Ya. Baik, terutama nama selamat yang Ibu, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut." Weh, ke mana pun engkau berada, kata Allah, kematian akan senantiasa mengikuti. Ayo. Oh, Besti. Aja na tellau ya matiangnge. Biasa to je tu ibu-ibu e, ko masussa-sussa ni pappalinganna, biasa ni massu adanna makkalellai. Iya ko makko disussai ulebbireng mani matewe. Biasa ki. Ibu, mengaku ki, mengaku ki siga. Iya ko masussa-sussa ni pakkalinoanna. Biasa ni massu adanna, iya ko makko disussai makko peddi ulebbireng mani matewe. Jangan. Ayo. Ayo. Jangan. Iya, nai ada naciangi agamata, Bunda Besti, naciangi agamata. Bahkan napagguruki agamata siddi paddoangeng, iya ko engka masussa-sussa pakkalinoangnge, angkat tangan mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa doanya? Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li. Cere bisa disanggarai. Oh, gerimis. Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li. Eh, Puang, iya ko mega deceng napapole, iya totongengngi potapatuka, wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Iya ko maega deceng napapole amateangnge, Puang, idi mani. Inilah yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayo, Bu. Engkalin. Tapahanni? Tapalani? Jopa? Iya ko meloki mapalai, buka saja diu. Iya ko manontong-manontong Ibunda Besti YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Nah, itu nama channel saya, Bunda. Opa. Opa. Ketik, engka mana moga HP Android ta, Pak? Tuh kan HP center minta pakai. Oh, HP center, Bang. Iya, ko tabuka-buka YouTube ta, jangan lupa ketik Nukman Besti. Insya Allah, takziah kita malam ini. Takziahna almarhum La Salama, 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun yang akan datang, masih bisa disaksikan oleh anak cucunya. Ah, taksiana nenekku biasa. Ah, Ustaz Besti. Akkada memang yonna. Akkada moro gammai bosie. Iya, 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 iya. Akkada memang. Oke, oke, oke. Iya. Iya. Kok tabongka gamaki. Iya. Terpaksa ditambahi durasi, iya. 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 Iya, iya. Ya, tabongka gamaki. Kok. Akkada memang onnang MC moro gamai bosie, Mbo. Iya. Wah, baik, bertahan Bapak. Cek, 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 cek. Aro narita. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Iya, siga ni tudang. Cawe tette asera, 20 menit. Magai? Iya, paling 3 menit tambang. Iya, jadi tabe. Yang namanya kematian, apa kata Allah? "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada ajalnya, ada batasnya, kata Allah. Jadi, iya tu ajjalang, bahasa Arab. Iya, biasa ni, Pak, bahasa Ogi, oh, nadapi ni ajjalanna. Padahal ajal itu adalah bahasa Arab. Artinya adalah batas. Oh, nadapi memang ni ajjalanna, nadapi ni batas. Fa iza jaa ajaluhum, iyako nadapi najjala pura napattantui Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. De nawedding ipamaju, makkotoparo de nawedding ipamundur. Iyane, alene tomatoatta. Almarhum Pak La Salama. Beliau meninggal di umur, oh, 70 tahun lebih. Alhamdulillah. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku itu antara 60 dan 70 tahun. Oke ni. 60 dan 70 tahun, saja nanti, Pak. Makkedai Nabitta, "Bennengngi ase ki, Pak, ase." Oh, Pak. Ase. Terus mutu disanga ase? Padi? Bennengngi ase ki, Pak, 60, 70 tahun. Sampai, sampai. Saya ni urutan. Oh, deh. Saya ni urutan. Aja mau tu mitau, aja tu mitau. Ye? 40, deh, ku 40 kali 40. 70, ya, alhamdulillah, syukur. Ke 70 tahun. Kalaupun ada yang 70 tahun, faqalilun, cedde ladde minasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tabe maingaki yang sudah berumur 60 sampai 70 tahun. Manassani idi tu mati. Ya, apa tu idi malolo de pada manassa. Iya, memang. Iya, ko tomatoa manassani tu mati, Pak. Iya, ko malolo de. Tapi na yakin tabe, Pak, Ibu. Semua manusia itu ada batas yang sudah ditentukan oleh Allah. Nasaba magi, iyaro to matewe, tania to malasae. Bennengngi to malasae mate. Cappuni to yakko rumah sakit. Tania to tomatoae mate. Bennengngi tomatoae mate. Maittani matena tomatoatta. Majitta ti. Mitau ladde ju itu, Pak. Tania tomatoae mate, Pak, tania to malasae. Tapi iya nadapi ajalanna. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ya ko nadapi ajala pura napattantui Puang Allah Ta'ala. Namu pekkogi batena mappoji bainena almarhum. Kamu pegawai ini, ya? Oh, mate itu. Namu pekkogi batena mappoji anakna almarhum. De nawedding na cancel amateanna tu Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Oleh karenanya tabe, ya ko to melo mabbicara amateang, Pak, Ibu, ai profesor manenni. Ni, tapala mate ni je, de, Pak, de? Tapaham manenni masalah amateang. Oleh karenanya tabe he, yang terpenting adalah purani ga ipassadia alewe menuju kematian itu. Sebab tabe, jangankan setelah hari kiamat, okko mopi kiburu e, Pak. Tabe. Yang namanya siksa kubur itu haqqun, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Benar ada. Nasaba magi, bahkan kuburan setiap hari itu menasehati kita, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Setiap hari kuburan itu, Pak, memberikan nasihat kepada kita. Apa nasihat kubur yang pertama? Makkeda kuburu, "He jamaahna Masjid Nurul Jihad Alita. Ana baitul wahda. Saya ini adalah tempat kesendirian," kata kuburan. He jamaahna Masjid Alita Nurul Jihad, iya konno na kokkoiwe alelemu itu. Iya. Alelemu minasa kiburue. Iya. Oleh karenanya, makkedai kiburue, "He, passadia memenni sibawammu. Passadia memenni sahabatmu. Siapkan saudaramu, temanmu yang akan menemanimu nanti ketika engkau berada di alam kubur." Nalengngi bocorang kiburue makkeda, "Iksiru min qiraatil Quran." Banyak membaca Al-Quran. Oh, Pak. Jangan baca Quran. Iya, oh, ditangkalinga. Tapi, Pak, he, ayo. Aja laloki, jangan sampai sehari ini lewat kita tidak pernah lihat Al-Quran. Iya. Ingat, ayat yang kita baca di dunia itu, itulah yang akan menjadi teman nanti dalam kubur. Ayo, Bu. Udah mana ki baca Quran? Iya, di dalam mati. Biasa lalo je itu Quran, tabe, Pak, Ibu, tabe. Terkadang engka satu hari de nengka nicele-celeki Quran, Ibu, di. Jangankan satu hari, satu minggu, Pak. Pak, di? Apa? Jangankan satu hari, satu minggu. Jangankan satu minggu, Pak, satu bulan, de nengka nicele-celeki Quran, makkeda pekko itu teppana Quran. Jangankan satu bulan, Pak, satu tahun. Oh, besti. Sitaung. Iya pa naibukka Qurangnge, iya ko Ramalangngi. Hari pertama tomi. Pura ripattama si lemarie. Tau pole pasti naibukkai. Sama karo. Itu kapang gaga kualitas. Iya. Iya, tahu paham ya. Ah, makan jatuh apa kutangan. Sas, dia kerja paling baca Quran, baca. Iya. Makkeda itu panritae, yang dimaksud dengan Al-Quran adalah, iya. Jadi, yang dimaksud dengan membaca Al-Quran, makkeda itu panritae, kemuliaannya membaca kitab Al-Quran itu. Itu yang dimaksud adalah objekna. Bacaan, ya apa itu ko massempajang kita bacana mi. Iya. Apa maddekki-dekki aku tappaku ya? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe, iya ko de taulle patemmai Quran lalenna siassoe, siddi tona juz. De? Apa? Iya ko de taulle patemmai siddi juz, silampa tona mesti, silampa. Iya pale ko de taulle mopa baca silampa, sitanga halaman tona. Iya pale ko de taulle mopa baca sitanga halaman, sitanga galung na. Iya pale ko de taulle baca sitanga galung, sibarisi na. Iya ko de taulle baca sibarisi, siddi tona ayat. Laputtu. Iya ko to pura massempajang, iya le Quran ibukai. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Sadaqallah. Iya tona je tu Quran sasi ko to melo nabaca Quran. Nappa ki je melo manniat si mangaleng-aleng tadi. Luar biasa godaannya syaitan, Pak, ketika kita ingin sholat, ketika kita ingin membaca Al-Quran. Okkoni itu, Pak. Iya. Caranya syaitan menggoda kita, Pak, ya, ko to melo mabbaca Quran, namurungi mata. Supaya orang yang membaca Al-Quran, si Itulah caranya setan mengganggu kita. Makkoto tu ko to massempajang, Pak Ibu. Baru-baru ki moto e. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Baru-baru ki moto. Ternyata itu godaan setan. Puncak godaan setan kepada kita ini hamba Allah ketika melaksanakan sholat. Puncaknya setan menggoda. Naburungi mata. Naburungi mata. Sehingga de' nato konsentrasi massempajang. Yang kedua, naburungi watang. Makanya ko to massempajang, Pak Ibu, rata-rata itu ku nappa baru-baru muki kurang kota. Allahu Akbar. Bismillah. Engka gaga itahan. Itulah godaan setan. Apalagi ko tau pute massempajang na melo mettu macelle tappana. Makanya ko tamaki masigi, Pak Ibu, namita kita macelle tappana, aja kita ganggu, aja kita ganggu. Karena dia sementara berjuang antara hidup dan mati. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, makkedai kuburu ana baitul wahda. Saya ini adalah tempat kesendirian, kata kubur. Iya. Faja'alnaka munisan, passadia memenni sahabatmu, siapkan temanmu yang akan menemanimu nanti dalam kubur. Nasaba appanna-appanna de', maka kau akan sendiri, kata kubur. Ternyata teman yang dimaksud adalah bacaan Al-Quran. Bacaan Al-Quran, ayat-ayat yang kita baca, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, akan dirubah oleh Allah menjadi sebuah makhluk yang sangat indah. Itu yang akan menemani kita di alam kubur sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Yang kedua, makkedai kuburu e, ana baituz zulma. Saya ini adalah tempat yang sunyi. Saya ini adalah tempat yang gelap, kata kuburan. Fanawwiruni. Maka sebelum engkau turun di sini, kata kuburan, bawa memang di lampumu. Wih, jamaahna Masjid Nurul Jihad Alitta, passadia memang di lampumu sebelum mati ko, nasaba magi mapettang tu, mapettang, mapettang. Nih. Tidak ada yang akan menerangi kuburanmu terkecuali adalah aqimis shalah, mendirikan sholat. Jadi tabe, iya ko engkani parobbi'na Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Engka tu tellu parobbi'na Puang Allah Ta'ala ko idi atanna. Yang pertama adalah panggilan sholat. Melalui wakilnya Allah di dunia, jadi engka tu wakkele'na Puang Allah Ta'ala ko lino, Pak Ibu, mobbiki. Siapa mereka? Adalah pabbangnge. Jadi itu pabbangnge, sukkuruki di pabbangnge. Enroi pabbanna Nurul Jihad. Enroi. Omega tadi. Nanti iya tu pabbangnge, Pak, di padang mahsyar setelah hari kiamat akan dimuliakan oleh Allah. Bedai tau de' nengka namabbangnge ko lino. Iya, tapi Pak, diberikan kemuliaan oleh Allah. Apa kemuliaannya? Malampe allonna matu pada Jepara allonna tanre. Masya Allah. Oh, Pak. Pada allotta Jepara. Iya. Apa je paling kosong? Oh, kadera itu ke Jepara. Jerapah. Iya, jerapah. Iya, pada jerapah. Jadi sukkuruki di pabbang itu. Sukkuruki pabbang. Kenapa? Diberikan kemuliaan. Ada yang menafsirkan hadis ini bahwa iyaro pabbangnge ipatanrewi allonna, malampe allonna seperti jerapah, ya seperti jerapah. Iya matoi ro jerapah sibawa Jepara melo, jadi melo je pada. Ya, jadi idi mani pahangi, ya ko salah teppu kareki. Iya. Bahkan ada yang menafsirkan makkeda ditinggikan kemuliaannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya beda dengan mereka-mereka yang ada pada mahsyar, jadi matanrang. Oh, ko tu pabbanna Nurul Jihad ya itu. Malampe allonna ko. Jadi tabe, Pak. Oh, Pak. Melo malampe allotta matu. Makkabettakki, Pak. Iya. Ayo, Pak, takkamu, takkamu. Oh iya, iya. Siddi toje kode ero. Makkada iya kommoni ni larangnge we, suro ni pappisau ustaz. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, di dunia melalui muazin. Hayya 'alas shalah. Masya Allah. Iya toji itu ko makanja pabang itu semangat toji itu Pak jamaah. Di, Bu, di. Subuh antara tidur na meloki massempajang, Pak. Naengkalinga pabbangnge, pabbang lobe e. Hayya 'alas shalah. Tapi kira-kira Ibu meloki kalau massempajang atau meloki matteru matinro? Pasti makkadaki, abanna ko meloki matinro. Apa kira-kira? Masya Allah. Khusus subuh ya. Oh, iya, ro malolo-lolo, majuki, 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 sila, sila. Iya. Aja nakasinna tomatoa maju. Iya. Supaya semangat Pak jamaah. Iya, ko semangat Pak jamaah. Lalu celengangi, di naseddingi narampu dopina. Ala ko 2000. Tik, tik, tik. Semangat. Di? Jadi kalau sudah ada panggilan Allah di dunia, berarti itu adalah panggilan sholat. Aja kita cerebeangi sempajangnge, Pak. Apa? Aja kita cerebeangi sempajangnge. As-salatu ala waqtiha, iyaro sempajangnge engka wettunna. Wajar ketika kata Allah dalam Al-Quran, "Fawailul lil musallin." Celaka mereka orang yang sholat. Tomassempajangnge lagi, Pak, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Macilaka." Ibu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin," celakalah mereka orang yang sholat, kata Allah. Siapa yang celaka itu? Alladzina hum an sholatihim. Mereka yang lalai dalam sholatnya, itulah yang celaka, kata Allah. Apa tuh disanga lalai, Ustaz? Aga je yaseng lalai, elo-elo napa? Ini, ini, ini. Ayo. Elo-elo napa? Ih, mabbangi tau ya ko masih nasa. Ai, iya je tu loro, lah tu tellu. Biasa ki, Bu? Mengaku ni, mengaku ni. Biasa ki? Iya, mengaku memang. Ibu-ibu banyak, makanya paringerrangi ki, Bunda. Inilah tujuannya takziah. Jadi itu takziah tadi untuk tomatewe, Bunda. Iya. Takziah itu adalah untuk orang hidup, bara engka ki siparingerrangi. Iya. Terus aga na natuju tomatewe, Ustaz? Semua kebaikan yang kita dapatkan malam ini, semua pahala yang kita dapatkan malam ini, automatically, atau semua tu disanga automatically, bahasa Inggris teh. Secara otomatis diniatkan atau tidak, tetap atau ya pahalana Al-Quran almarhum Pak Salama. Iya. Apalagi kalau diniatkan. Inilah tujuannya takziah. Jadi, Bu, Pak Besti, aja kita cerebeangi sempajangnge. Iya. Fawailul lil musallin, jangan sampai massempajang, weh, massempajang mukki idi, Ustaz. Iya, tapi elo-elo tapa. Nah, inilah yang lalai, inilah yang celaka, kata Allah. Iya. Ih, loi botting. Tette 10 mopi napake ni sejona. Napake ni bulu mata tattongkan. Bulu mata, iya, anti badai. Weh, tette 12 lewat 10 menne babbangi tau ya, okko nurul jengulung. Allah. Ais, gitu, gitu. Itu titik terus pacar. Wah, bubar pi bottingnge. Bubar ri bottingnge, tette 2 lettu ko bolana setengana 3, nampa massempajang lo. Mangaji radio assara tette 3 naseng, assara si, tania assara e masiga. Na setengana mani tu 3 besti massempajang lo. Tapi hati-hati ke Bunda. Inilah yang dimaksud oleh Allah, fawailul lil musallin. Ustaz, dilarang aja bergaya, tidak dilarang bergaya, Bunda Besti. Agaya ki, Besti, agaya ki, agaya ki, agaya ki, agaya ki. Pacantik-cantiki aleta, Bunda, pacantik-cantiki aleta. Tapi aja tosi tapacantik aleta ko meloki lo bottingnge. Iya ko engka ki ko bolae, tatambaini cantik. Hei. Hei. Ya, baca nanya. Tapi, de na yacceangi magaya bunda, gaya ki, gaya ki. Iya. Iya to idi, Pak, iya ko meloki mita magaya beneta aja to masekke. Allangi anu, neng doi. Jadi melo mita cantik benena na silia sekkena. Eko carana. De to gaga to sekke okko. De to gaga to sekke okko lita. Wah, asemnya. Ah, engka. Iya, ko engka to sekke okko lita bunda besitai mapparengerang aja taparakai. Aja taparakai. Ya, agi goreng ses. Baik, ko tu jembatanna keriang, ko nadapi tangana sokang ino. De gaga guna-gunana turunna sekke bunda besi de gaga. Ternyata itu pale urane sekke bunda besti pada zaman Rasulullah engka memanna. Iya, iya, Pak, engka memanna. Iya. Abu Sofyan, bainena asenna Hindung, de tu gaseng Hindung okko lita. Oh, de tu gaga. Mangolo Hindung okko Nabitta. Assalamualaikum. Kada Nabitta, "Akkareba Hindung?" "Kareba madeceng ya Rasulullah." "Kaje melo akkutanang ya Rasulullah." Makkedai Nabitta, "Kaje melo akkutanang Hindung?" "Ya Rasulullah, weddiga yala dina lakkaina mudde ne pudang." Ayo, Bu. Maje ento more-more. Magi. Makkedai Nabitta, "Weh, wedding." Iya. Ya ko sekke besti. Ya ko tama ni WC we, lo naki coro-coro. Iya ko engka 1 juta alamui 100.000. Magai. Cedde. Ila mata dui. Tangkalinga tu, Pak. Memang cedde mi makkunrai patang, oh, yang mana nih? Alani pale 200.000. Langoa. Iya ko pura tala materru ke loko pasae, pasa. Oh, bela-bela masuk. Pasa Kariango. Alliangi bale cepa bunda besti, alliangi bale barona. Bakar rica-rica hidangkan di meja makan. Iya ko engkani lisu la sekke mappaloi-loi. Cek, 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 cek. Sayang, apa je? Wih, engkani tu ko ese namanya, ele mopi tu ko pole balancang yang ko pasa Kariango sayang, lo naki, lo naki. Lo nabuka. Oh, cantik manis. Sesambungan nama namo jero. Ayo, bicara. Masuk dalam. Iya kolon, iya kolon ni nabuka betul kere. Kan japa-japa lepas kandang sengi. Sambunganna sa. Pas nabuka jalan ceritana lo boe. Pas nabuka. Si kapur. Si kapur. Nah, itu. Ayo, tolli suna. Tapi, maka, jadi makareke buru ana baitul zulma. Saya ini adalah tempat yang gelap, kata kuburan. Fanawwiruni, maka sinarilah dia dengan so. Yang ketiga, nasihat kubur. Itu terserah nih. Ya, ipacappu jolo ya nasihat kuburan ini. Ya, ipacappu dapat apa aja. Hah? Oh iya, ini mana iklanna? Hai. Maliwat to, protes ni makkunrai apa lita. Ya, pakai ikhlas. Makareke buru ya ana Baitut Turab. Hei, jamaah Masjid Nurul Jihad Talita, saya ini adalah tempat yang dipenuhi dengan tanah, atas tanah, bawah tanah, kanan tanah, kiri tanah. Fahmilul firash. Passadia memang ni spring bed ta sebelum noki ko naseki. Passadia memang ni kasorota, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Passadia memang ni kasorota. Kasur yang mana yang dimaksud oleh kuburan? Oh, amalus salehah, amal-amal yang sah. Insya Allah, iya ko to makkaroba, Pak, itulah yang akan menjadi kasur nanti di alam kubur kita. To massempajang sunnah, Pak. Iya. Moto ki tengnga benni, to massempajang tahajud. Dek, Ibu, Dek, Ibu. Biasa maneng moki moto tengnga benni? Moto ki maga? Moto teme? Iya, jauh-jauhan. Moto ki massempajang, Besti. Tabe, Pak, tabe, Pak. De na iya manenna tau temewe tengnga benni itu, tidak semua orang tidur diberikan nikmat oleh Allah. Ternyata itu temewe, Bunda, alarm nalengi Puang Allah Ta'ala. De na iya manenna tau matinro. Tadi? Apa? Biasa i wennie, to moto teme, tapi besok de. Makanya manfaatkan kesempatan alarm yang Allah berikan. De apa je idi. Biasa ki moto teme de na itu na, de na tabbuka mata. Ko moro tatutup. Oh, lari si kita mau sini. Jadi, amal-amal saleh itulah yang akan menjadi kasur nanti dalam kubur. To moto massempajang tahajud, sebelum sholat tahajud, massempajang to, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Usahakan ki sebelum sholat tahajud, yarega to pura massempajang isya, to massempajang toba. Iya, iya ko lisu naki bola. Biasa maneng maki massempajang toba. Usalli sunnata taubah rak'ataini lillahi ta'ala. Ustaz, woi, de jadi apa bahasa Arab? Wedding ki bahasa Indonesia sesuai wedding. Wedding ki bahasa Ogi, wedding. Puang, mannia ka massempajang toba ronna kan. Allah. Makanya gurutta Kiai Abdul Somad di rakaat pertama baca ki Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Kafirun. Cuma ko tabaca Al-Kafirun, tabe, hati-hati ki. Biasa de na melo lettu. Oh, sekali-kali. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم. Makkedai bainena, "Opa, makanja kapang, Pak, ya ko iye rumah kita ini baiti jannati, jadikan rumah kita ini adalah surga. Wahai ayah." Oh, makkeda toni lakkainna, "Apa parellumu, sayang?" "Mungkin makanja kapang ko to massempajang barajama." Oke sih. Massempajang barajama sibawa bainena. Nobbini anana, "Nak." Allah. Makkedai bainena, "Weh, terima kasih banyak, Puang. Jago tongenni kasi lakkaikku massempajang." Nabaca Fatihah, depa namakkatabbere bainena tuli, "Sukkuru mo, weh, terima kasih banyak, ya Allah." Sisenna pura waladhdallin. Nabaca panggumpui Al-Kafir, makkedani bainena, "Hu, hu, hu, hu." Iya wangkalingai ustaz, nasa biasa ko Al-Kafir de na melo lettu-lettu. Oh, natujuni lakkainna. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم. Makkedai bainena, "Hu, hu, hu, hu." Lakum. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Makkeda bainena, "Lakum." Nasambung lakkainna, "Lakum dinukum waladdallin." Makkedai anakna, "Uh, pusani bapak." Jadi hati-hati ko tabaca Al-Kafirun. Hati-hati ko tabaca Al-Kafirun. Dek. Yang kedua, di rakaat kedua baca ki surah Al-Fatihah, lanjutkan surah Al-Ikhlas. Iya ko de tapalai Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Lampe-lampe mah. Iya ko pura si iyaro to sujud na to mabbarasallang, assalamualaikum, salam, angkat mohon tangan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sininna lanro aleta, millau dampengi okko Puang Allah Ta'ala. Setelah itu kita sholat tahajud. Jadi, amal-amal saleh itulah yang akan menjadi kasur, itulah yang akan menjadi spring bed, itulah yang akan kita tiduri nanti setelah kita berada di alam kubur. Yang ketiga, makkarai, yang keempat. Makkarai kubur yang keempat. Ana baitut turab. Ana baitul afai. Makkarai kubur, saya ini adalah tempat yang dipenuhi dengan binatang, kata kuburan. Iya. Saya ini adalah tempatnya binatang buas, kata kuburan. Makanya, Passadia memenni fahmilut tirya, passadia memenni penawarna. Passadia memenni bentenna, apa yang akan menjadi penawar itu adalah dengan banyak membaca Bismillahirrahmanirrahim. Makanya tanya, aja kita ceribiangi basmalah. Kenapa? Itulah yang akan menjadi penawar nanti bagi binatang-binatang buas yang ada di alam kubur. Semakin banyak kita membaca bismillah, bismillah, bismillah sebelum melaksanakan apa. Makanya meloki menre otoe bismillah, meloki mabbingkung bismillah. Mappeloki, Pak, ya, pokoknya masih makan. Bismillah. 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 Engka pappelo patabe, ingarang. Engka pappelo pas setiap dia isap itu anu, Pak, massalawat tu. Iya. Wah. Tapi makkedai kepanritata, bai mucarepai nasa salawat, tapi makanja muto daripada nasa de massalawat. Setiap massalawat, Pak. Setiap mappelo. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Wah, jadi tabe pappelo supaya tidak sia-sia, Pak, salawat, Pak. Iya, ko de tolle pajai. Iya. Iya, Pak, oi, mawatang itu pajai mappelo, Pak, di. Iya, melo giga paja mappelo, Pak. Tapi engka rahasiana, Pak, tania golla-golla. Iya, iya, paja ka mappelo, Pak, bukan karena saya takut sama istri, deh. Tapi saya betul-betul takut kepada Allah. Iya, ko tanga benni ni, Pak, moto ni massempajang dua rakaat. Iya. Sempajang sunnah hajat. Tanyakan, iya ko pura naki massempajang, "Assalamualaikum," angkat tangan. Eh, Puang, iya ko bisa mopi peloi, Puang, alani nyawaku, Puang. Aduh. Tapi, Pak. Iya, Pak. Nah, coba-coba garap, Pak. Nah, coba-coba garap, Pak. Ko kugissa mopi peloi, Puang, alani nyawaku. Wah, iya mana ko tarima padoangangnge? Appanna-panna mappelo, lippu gitu. Jadi tuli mau, iya, ko melo engka tau julangi pelo. Ais, iya, tuli pikkiriki, natarima gammai paddoangeng Puang Allah Taala. Iya, ko de, alhamdulillah, tapi ko natarimai, innalillah. Oh, jadi makkoro, Pak. Iya. Tania golla-golla, Pak. Amalkan, Pak. Apa? Wah. Monri apa sih kupikir-pikiriki jolo, Pak, karena aku tanangi jolo ko guru tau kera-kera maringang-ringang. Mitau, mitau i, Puang, mitau i. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, makkeda kuburu'e, "Ana baitu soal Mungkar wa Nakir." Saya ini adalah tempat di mana akan bertanya Munkar dan Nakir, memberikan soal kepada kita semua yang ada di alam kubur. Bagaimana caranya menjawab? Makkeda kuburu'e, perbanyaklah membaca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Man qala la ilaha illallah fi akhir hayatihi dakhalal. Barang siapa yang di akhir hayatnya mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Dakhalal jannah, dijamin oleh Allah. Itulah sehingga tabe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkeda Nabitta, iya ko engka keluargata tadapi dalam keadaan sakaratul maut, "Laqqinu mautakum la ilaha," talkinkan di telinga kanannya dengan lemah lembut. La ilaha illallah. Tuntung dia.